ya, kali ini saya akan berikan tutorial gitar lagu sempurna dari Andra and the Backbone, nanti yang versi yang viral di TikTok ya. Nanti lengkap dengan chord dan petikannya. Dan buat kalian yang nonton video ini, jangan lupa like, share, dan subscribe Rastafaria, karena saya pengen good play button. Oke, langsung aja ke tutorialnya. Oke, pertama untuk intronya. Intronya di sini kita main dari chord dasar D ya. Tapi kalau misalnya kalian pengen ada lagunya sama seperti lagu aslinya, itu nanti pakai capo di fret 2, terus enggak bacain fret 1, jadi D-nya di sini. Nah, itu ada lagunya sama seperti lagu aslinya. Cuma seperti biasa di sini kita main tanpa capo ya. Jadi yang belum punya capo bodo amat, kita tetap main dari D. Oke, dari D. Cuma nanti yang dipakai cuma senar 2 sama 3 ya. Satunya nggak perlu ditekan, jadi kita mainnya gini aja nanti biar pindah chordnya gampang. Oke, untuk chordnya itu D, intronya. Terus ke B, minor 7. Oke, nah untuk intronya kita buat seperti ini. Buat gampang ya. Jadi untuk pola petikannya kita buat gampang juga. Kalau misalnya di lagu aslinya kan gini. Nah, di sini kita buat gampang. Jadi di sini cara mainnya. Pertama, di D ini dipetik 4 sama 2 bareng. Terus 3, 4 atau bass ya ini ya. Terus 2. Terus senar 2-nya pindah ke 2 fret 2. Nah, ini petik lagi 4 sama 2 bareng, terus 3, 4, 2, terus 2-nya open, petik bareng lagi sama, terus 2-nya tekan lagi. Nah, setelah itu ke B minor 7. Nah, ini pola petikannya sama, cuman bedanya di bass-nya aja. Bass-nya di sini 5 ya, untuk bawahnya sama. Jadi 5 sama 2 bareng, 3, 5, 2, terus senar 2-nya geser ke fret 2, gitu. 2-nya open, terus tekan lagi. Terus 1 masuk ke verse 1. Oke, bisa ya. Nah, untuk verse 1-nya itu chord-nya D, terus ke B minor 7, setelah itu ke G mayor 7. Di sini yang ditekan senar 6 fret 3, oke, terus senar 2 fret 3 sama senar 1 fret 2. Oke. Setelah itu ke A7 sus 4. Nah, itu namanya susah ya. Cuman di sini tinggal open aja ini 6-nya, bass-nya pindah ke senar 5 open. Oke. Jadi bawahnya sama. Setelah itu ke D lagi. Nah, itu dua kali balikan untuk verse-nya ya. Nah, untuk pola petikannya pas di D-nya ini sama seperti yang intro tadi, jadi sambil ikutin ya. B mayor 7, B minor 7, sorry. Nah, pas di G-nya ini dipetik 6 sama 1 bareng. Terus 3, 6, 2, terus 6 sama 1 bareng, tapi ini di sini open satunya. Terus 3, 6, 2, terus ke A, itu bass-nya 5, terus ini tekan lagi ya, senar satunya tekan dulu. 5 sama 1 bareng, terus 3, 5, 2, terus satunya open. 3, 5, 2, terus setelah itu ke D lagi. Bisa ya, langsung kita mainkan dari intro sampai verse satunya dulu. Mataku,
masuk ke pre-chorus ya. Untuk pre-chorusnya itu chordnya di sini G mayor 7, cuman pakai variasi. Jadi yang ditekan itu 6 fret 3. Oke. Terus 2 fret 3 sama 1 fret 5. Oke, jadi gini. Untuk awalan mungkin susah ya. Tapi nanti dibiasakan. Oke, terus nanti ke A, ini bassnya tinggal 5 open aja. Jadi bawahnya tetap. Terus ke B, nah ini bassnya ke 5 fret 2 ya, telunjuknya ke 5 fret 2. Bawahnya tetap, oke. Terus nanti ada variasi petikan. Setelah itu ke G lagi. Terus ke A. Terus setelah itu terakhirnya di kelingkingnya open. Gitu, untuk pre-chorusnya, chordnya gitu ya. Oke, nah di sini untuk pola petikannya itu di G ini dipetik 6 sama 1 bareng. Terus 3, 6, 2. Oke, terus 6, 1 bareng lagi. Oke, jadi cuman gitu terus. Oke, kita mainkan coba. Pelan-pelan. Setelah itu ke A, bassnya 5. Terus ke B, bassnya 5, fret 2. Variasi petikan di sini. Ini langsung menggunakan senar 1 fret 2. Ini dipetik 5 sama 1 bareng. Terus langsung ditekan senar 1 fret 3-nya. Jadi terus langsung open lagi. Terus 2 fret 3. Terus 3 fret 2. Terus di pull off. Oke, jadi oke, terus ke senar 4 fret 4. Terus 3 open. Oke, jadi terus setelah itu ke G lagi, G minor 7 ini ya. Terus ke A. Nah, terakhirnya ini kelingkingnya open dipetik 5 sama 1 bareng. Setelah itu nanti masuk ke ref. Oke, langsung kita mainkan dulu untuk pre-chorusnya ya. Chordnya D, terus ke A mayor ya, satu ke G mayor 7, ini pakai yang biasa gini, satu ke D lagi, A, G mayor 7, satu ke B minor 7, terus ke D mayor 7 on F crash. Oke, nah ini chordnya itu dari B minor 7 ini. Oke, ini senar 2 nya pindah ke fret 2. Terus telunjuknya pindah ke senar 6 fret 2. Oke, bisa ya. Setelah itu ke G minor 7 lagi. Setelah itu ke B minor 7 lagi. D lagi. Terus ke G minor 7. Terus nanti ada variasi petikan. Terus ke A. Terus terakhirnya ke D. Nah, karena lagu ini bolak-balik, jadi ini nanti sekaligus outro ya. Nah, di sini cara petikannya itu pas di D-nya sama 4 sama 2 bareng. 3 4 2. Terus ini langsung ke A. Ini bass-nya 5, oke. Terus ke G. Sama ya. Tapi di sini telunjuknya senar satunya stay ya. Terus ke D lagi. G lagi. Terus ke B minor 7. D on. Nah, ini bassnya 6. 6 sama 2.
Terus 3 sama ya. Terus ke G. Nah, di sini ini senar satunya open ya. Oke, jadi terus ke B minor 7 lagi. Nah, D on. Terus ke G. Nah, sampai situ. Terus variasi petikan. Ini siap di senar 4, fret 4 ya. Oke, di sini dipetik 6. Terus 4, 3, 2, 1. Ini 1 fret 2 ya. Terus di pull off. Terus 3. Terus 2 fret 3. Oke. Jadi terus A. Nah, terus sama seperti intro. Nah, untuk outro-nya itu cuma D gini ya ini, tapi satunya carry ya. Itu biar dapat harmonisasinya. Harmonisasi. Oke, langsung kita mainkan untuk ref sekaligus outro-nya. Yeah.